Senator Win Gatchalian, gagam na nga mapa-adupa iti Philippine Science School iti pagilian. IFM News. IFM News. IFM News. National. Mamati ni Senator Win Gatchalian at ipanagpatakderte at adupe ang Philippine Science High School Campus iti kada rehiyon ket isu ti agbalin adalan tapno magaw at ti adupay nga agad-adal akayat nati makagaw at iti dekalidad nga edukasyon ti science, technology, engineering ken math wenno STEM. May nag iti daytoy ket sinigurado na akas bilang Vice Chairperson ti Senate Committee on Basic Education at ipanagperma ti Expanded Philippine Science High School System Act ket adado dagiti agad-adal ti maikan ti chance nga enroll ken maadaan ti access ti primary education ti science ken mathematics iti pagilian. Saanen ang maibaring-baring dagiti kwalipikado nga agad-adal gapulaeng ti limited slots kunan ni Senator Win at ti importante nga akdang ket tapno masukog ti sumarsaruno nga henerasyon ti STEM professionals ang mga yuna kadagiti inobasyon ti pagilian. Ti Expanded SPHS System Act ket co-authored ken co-sponsored ni Senator Win ken nailanad iti linteg adagiti nayon a Philippine Science High School Campus ket adati babaen ti Department of Science and Technology. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.